że gdyby nie Tomasz Sobisz, byśmy się dzisiaj tutaj nie spotkali. Czy Państwo o tym wiedzą? Tak jest! Wielkie brawa dla Tomka. Druga rzecz, Szanowni Państwo, którą powinniście wiedzieć, to, że repertuar, który dziś słyszycie, absolutnie nie jest przypadkowy. To są utwory, podczas których Tomasz tworzy. Dlatego muzyka filmowa już teraz dla Państwa wybrzmiała i również teraz zabrzmi, ponieważ jeden z utworów, jestem ciekawa, co podczas